Nuummi ilinniartut inaannik ukiunik marlunnik pingasuniluunniit Naalakkersuisut kinguartitsinerat illuatungiliuttunit Naleqqamit isornartorsiorneqareersorlu ineqarnermut naalakkersuisumit paasiuminaatinneqarpoq. Aningaasat killiliussat iluini atorneqarsinnaapput, taamaattumillu millionilupparpassuit sippuilluta aningaasanik atuinnarsinnaanngilagut. Nunatsinnut takornariat ilaat Nuummut aqqusaartut naapinnerit Qanoruup naalernerani takusaqarfigiumaarpagut, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuummi ilinniartut inaannik ukiuni marlunnik pingasuniluunniit Naalakkersuisut kinguartitsinerat illuatungiliuttunit Naleqqamit isornartorsiorneqarnera ineqarnermut naalakkersuisumit paasiuminaatinneqarpoq. Sunali tamaat akigalugu ilinniartunut inissialiortitsisinnaannginnertik taama aalajangertariaqalernermut pissutaasoq ineqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen nassuiaavoq. Sanaartornermut akit. Nuummi ilinniartut ineqarfiinnik sanaartornerup ingerlaqqinnissaanut naalakkersuisunit kinguartinneqartariaqalernera ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisup Erik Jensenip uggoraa. Soorunami uggornarpoq, ajuusaarnarpoq. Nuummi kollegialiortitsineq kinguartittariaqalerneranut isumaqatiginninniarnermi ajalusoorneq aammalu akit tunngaviusut Erik Jensen nassuiaavoq. Maani Nuummi sanaartornerujussuaq annertuumik ingerlanneqarpoq. Taannalu soorunami malitsigeqarpoq sanaartornermut akit aammalu kvadratmeterimut akit qaffasittorujussuarmik inissisimanerat. Isumaqatiginninniarnerit pisariaqavissumik taamaatinneqartariaqalersimasut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Aningaasat killiliussat iluini atorneqarsinnaapput, taamaattumillu millionilupparpassuit sippuilluta aningaasanik atuinnarsinnaanngilagut qanorluunniit akeqaraluarpat pilersitsilluta, taamaattumik tassannga toqqammaveqarpoq taamatut aalajangerneq. Taamalu aalajangerneq Naleqqamiit uggorineqarluni Naalakkersuisut isornartorsiorpai. Naalakkersuisut taama aalajangernerat Pele Brobergip uungaaraannaq isiginninnerannik kiisalu takorluugaqanngippallaarneranik tunngaveqarnerarpaa. Taamali isornartorsiuineq Erik Jensenip ilisarisinnaannginnerarpaa. Pilersaaruteqannginneq, takorluugaqannginneq taanna uanga assilianngortinniarneqarnera ilisarisinnaanngilluinnarpara. Naalakkersuisut aamma naalakkersuisooqatigiit siuliini pilersaarutit tamaavimmi naammasserigaat aallaavigalugit tamarmik ingerlanneqarmata. Nuummi sanaartornerup immikkoortuata aappaa kinguartinneranut atatillugu aaqqiissutaasussamik pilersaaruteqareerlutik Erik Jensen aamma nassuiaavoq. Kinguartitsisariaqalernerli uggorigaluarlugu pingaarnersiuinermi tulleriiaarisariaqarlutik taanna naggasiivoq. Akisussaassusilimmik nunarput aningaasatigut aqunneqartussaavoq. Aamma sinaakkusiussat iluini naammassineqarnissaat qulakkeerniartussaavarput uagut naalakkersuisuni. Nuummi ilinniariarniarlutik inissaminnik utaqqisut maanna 15-iusut ilinniartut ineqarfiisa allaffeqarfiannit KAF-imit ilisimatitsissutigineqarpoq. Islandimi qaqqaq anitsisartoq una qeqertaasami Reykjanesimi illoqarfiit annersaata Reykjavikip kujataata kitaaniittoq nunatta nalunaaqutaa malillugu ippassaq ualikkut pingasunngulersoq anitsilersoq Islandimi silasiortut arlallit nutaarsiassaqartitsivinnut nalunaaruteqarput. Qaqqap anitsinerani nuna sajullattaarpoq. Assinilu takusinnaasatitut pujoqqissartorlu aniatinneqarlutik. Qaqqallu anitsiffiani uani ukiut marluk ingerlaneranni pingajussaanik maanna anitsisoqarpoq. Timmisartuussinernullu qanoq kinguneqassanersoq Islandimiit suli qulakkeerneqanngilaq. Islandimiit timmisartuussinerit nalinginnaasumik suli ingerlanneqarput. Reykjavikimi ippassaq nunap sajunnera Richterip nunap sajunneranut uuttuutaa malillugu 5,1-itut sakkortutigisoq USA-mi nunalerinermik misissuisartut USGS-imeersut nalunaaruteqarput. Nunanit allanit nutaarsiassat naatsut takusaqarfigereeratsigit nunatsinniit nutaarsiassat naatsut maanna takusaqarfigissavagut. Qaannat unammersuarnerat QU 2023. Maani Ilulissani ullumimiit qaannamik unammersuarneq QU-mik taarunneqartoq ualimut marlunngulersoq aallartittoq KNR2-kkut toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaavoq. Qaannamik unammersuarneq aallartillugu naatsumik paarruneq aallarniutigineqarpoq. Ullunilu tulluuttuni unammissutit assigiinngitsut unammersuassutigineqassapput. Ataasiakkaarluni kinguseqattaarnerit aquullaakkut qulit qeqqaniit aallartittussat KNR-TV-kkut toqqaannartumik aamma malinnaavigineqarsinnaapput. QU pilersaarutit malillugit iligiikkaarluni paarrunnermik marlunnguppat naggaserneqassapput. Pinngitsaaliilluni atoqateqartarneq pinaveersimatinniarlugu akuersititseqqaarluni atoqateqartarnissap inatsisitaa nutaaq aamma akuersinermut inatsimmik taaneqartartoq Kalaallit Nunaannik juulip ulluisa aallaqqaataaniit atuutilerpoq. Naalakkersuisut nittartakkaminni tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Akuersinermut inatsisip atoqateqarluni iliuuserisartakkat illuatungeriinni tamanit kajungerluni iliuuserinninnerusut qulakkiissavai. Tamanna ima paasineqassaaq illuatungeriit atoqatigiinnermi peqataasut tamarmik atoqateqarusussuseqarlutik akuersillutik nalunaaruteqaqqaartassapput. Akuersititsisarneq aamma meeqqat inuusuttut inersimasullu akornanni killissat pillugit paasissutissat amerlanerit Paarisap nittartagaani nassaarisinnaavatit. Atoqatigiinneq pillugu ilinniarfik Sexologiskolen nunatsinni ilinniartitsisalissaaq. Sexologitummi atuarnissaq nunatsinniit soqutigineqaraluttuinnarmat tamanna periarfissiissutigineqarpoq. Taamaalilluni una atuagaq Danmarkimi atuartitsissutaasartoq ukiaru nunatsinnut angutissaaq. Aajuna atuagaq. Taanna Biibilitut taasarparput. Taannami atuagaq Danmarkimi ilinniartitsissutaasareersoq maanna nunatsinni ukiamut oktoberimi atuartitsissutitut atorneqartalissaaq. Uanga onlineikkuinnaavik ingerlanikuuvunga. Taamaammat atuaqatikka atuarneri imaat. Oqaloqatiginnillutik imannak misileraanerat uanga misilinnikuunngilara. Nittartakkatigut tassa onlineikkut kiisalu Danmarkiliarluni sexologinngorniartarneq soqutigineqarlualermat Sexologskolen Nuummi periarfissiilerpoq. Så har vi i lang tid haft elever fra Kalaallit Nunaanneersunik arlalinnik ilinniartuuteqareerpugut. Taakkulu Københavnimi atuarfitsinni ilinniarput qaammatillu tamaasa Kalaallit Nunaanniit Danmarkiliartarlutik. Qinnuteqartorisartakkagulli amerliartuinnarmata isumaliutigilerparput Kalaallit Nunaanni immikkoortortaqarfimmik pilersatsisinnaalluta. Ammasumik eqqartornissaa paqumigiunnaarnissaa. Atoqatigiinnerup eqqartorneqarnissaa paqumigineqartartoq Salome Godtfredsenip oqaatigaa. Inuiaqatigiinnilu nalinginnaanerusumik eqqartorneqarnissaa pisariaqarsoralugu. Atoqateqarneq nerinitsitulli peqqinnartigaa. Ila nerinngikkutta aamma isumaluttarpugut eqqarsartariaatigut arriinnerusarput, nerereeraangatta qungujunnerusarpugut eqqarsarnerusarluta. Aamma atoqatigiinni taamaappoq. Atoqatigiissimagaangatta qungujunnerusarpugut eqqarsaatigullu ingerlanerullutik. Taamaammat inuunitsinnut ilaasorujussuuvoq. Seksualitetslivsfaseudtryk. Taassuma iluaniipput imaqartorujussuuvoq naalungiarsuunerminngaanniit utoqqalineruvoq. Taamaammat tulliit atualertussat periarfissaqangaatsiarput ilaa fysiskimik peqateqarlutik, ilinniaqateqarlutik, oqaloqatigiissinnaallutik pisinnaanerat. Atoqatigiinnermi ammasumik eqqartorneqartalerpat inuiaqatigiinnut pitsaasumik sunniuteqarluarsinnaavoq. Når vi først får de her positive tiltag i gang, Ajunngitsunik suliniuteqartoqalerpat inuiaqatigiit allarluinnarmut sangussapput. Tassami kinguaassiuutinut tunngasut allatut ilillugit eqqartorneqartariaqarput. Kalaallit Nunaallu tamatumunnga maligassiuisuusinnaavoq. Atoqatigiinneq peqqinnartuusoq. Sexologitut atuarneq soqutiginartikkukku paasissutissat Sexologiskolen .dk-mi qimerloorsinnaavatit. Umiarsuit takornariartaatit aatsaat taama amerlatigisut ukioq manna nunatsinnut tulattussaapput. Umiarsuimmi 480 tulassamaartut Visit Greenlandip paasissutissiissutiginikuuaa. Taakkua ilaat Nuummut 2550-inik ilaasoqarluni ullumi tikimmat ilaasut ilaannik naapitsivugut. Umiarsuaq MSC Poesa Nuummut putseruttortumut ullaaq tikimmat takornariat 2500 missaanniittut ilaat oqorsilluarsimapput. Aasarissorsuugaluartormi pujoq masannartuliorneralu kialaartitsivallaanngillat. Takornariat tuusintillit illoqarfimmi angallatissallugit bussit allallu sullissisut ulappupput. Ilaasorpassuit ilagaat schweizermiut ukiuni 40-ni aappariit Susie aamma Georg Bernhard. Taakkua nunatsinneerngaarput takusaminnullu pikkusulereerlutik. Naak pinngortitarsuaq nunatsinnut takornarianut qammaalluartaraluartoq allarluinnarmik aamma qilanaaruteqarlutik 62-inik ukiullip Susie Bernhardip ullumi oqaluttuaraa. Yes, I've never been in a helicopter. Never. Qulimiguulimmut ilaanngisaannarnikuuvunga Kalaallit Nunaanniinninnilu siullerpaamik misigisussanngorlugu, nuannaaqaanga. Neriunniarta qulimiguulimmik angalasussanngorpata sila angallavissaqqikkumaartoq. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinnut tikittut siorna 388-iupput, ukioq manna oqareernittut 480-iunissaat pilersaarutigineqartoq. Susie Bernharditulli qulimiguulimmik angalassaguit silap qanoq innissaa apeqqutaalluinnarpoq. Silalu aamma apeqqutaalluinnartarpoq imaatigut nunakkullu angalassagaanni. Illit sumiiffinni sila aqagu qanoq issanersoq tassuugu silassimik ilimasaarummi takusinnaavat. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.